好，各位同學睇下 DSE Physics 2026年嘅第29條啦。particle with charge q 啦，travels horizontally at speed v 啦，without diffraction 啦，through a region of uniform electromagnetic field as shown。OK 嚇，好長啊，呢個睇下先。有粒 charge 啊，呢個 particle q，OK 咁樣 horizontal 飛過去，用緊 speed v 行過，穿過呢一個 without diffraction 嘅，OK 水平飛過佢嘅。呢個 region 係點樣？係 uniform 嘅 electric 加 magnetic field 嚟嘅。OK，electric field 加 magnetic field 一齊就存在。跟住 electric field 咧 set up by the potential difference across the two pair metal plates 啦。OK，metal plates 你見到呢度呢對 metal plates 啦。咁而 magnetic field 咧就係 appear perpendicular to paper。個 whole set up 咧係 vacuum 嘅，which of following combinations allow the particle to travel horizontally without diffraction through the region。OK，咁以下邊一組嘅 data 啦嘅 combination 啦，係可以令到佢係水平飛過去嘅嚇。好嗱，好似好複雜咁，但係其實呢個係咩情況？呢個咧都係我哋教 EM induction EM 啊，最後我哋都會提到嘅。其實我哋產生一個 cross field。cross field 咁就係即係我哋有一對嘅pair plate 產生一個 electric field。OK， 譬如由上至向下咁話啦。OK，咁就會產生呢粒 charge particle 係好 charge 噶嘛，有 charge inside E field 咪會感受 electric force。OK，咁跟住嘅就係佢亦都同步地係 inside 一個 magnetic field。呢個 magnetic field 而且佢係會有行動嘅 V， 咁即係佢亦都會感受到 magnetic force。OK，咁所以啦，我哋目標就係睇嘅就係我哋要點樣令到呢粒 charge particle 係水平飛得過呢一組嘅 cross field。OK，咁其實都應該一定有提過嘅。其實就係咩咧？呢粒飛過去嘅 charge particle，OK，睇下佢係正負都冇乜所謂嘅。OK，你係正咁佢咪產生，譬如你係正咁佢上邊係負 plate 咁，你咪向上有個 electric force 咯。咁最後翻嚟你會發現，個 magnetic force 就會自己向下噶啦。OK，冇乜所謂嘅其實。咁就如果佢個正 plate 喺上邊，咁樣呢個係負 charge，咁樣佢係一個正 electric force 向上，咁咪係啦向下 magnetic force。OK，咁我倒翻轉，唔係佢而家係一個正 charge 咁樣推緊向下嘅 electric force，咁就會有翻個向上嘅 magnetic force 嚟抵消噶啦。咁所以喺呢啲咁嘅情況咧即呢個情況咧，其實就冇所謂嘅啫。究竟我嘅嗰個 electric force 同 magnetic force 係向上定向下？最重要係咩？佢哋一定係互相相反嘅。好啦，咁所以穿過去嘅時候，點樣可以令到佢 without diffraction 穿得過呢？咁最重要就係佢哋呢兩個 force 要相等啦。呢個就係最重要嗰一步嚟㗎啦。OK，electric force 要等於個 magnetic force。OK。點樣會等於咧？咁我哋electric force 係咩啊？係個 charge 乘翻佢感受到嘅 E field。magnetic force 係咩啊？係個 charge 乘翻 V 乘翻佢感受到嘅 B field。QVB。OK， 好，咁而 charge particle 嘅 charge 係唔會變噶嘛，咁所以兩邊個 Q 會走咗，而我哋得到嘅就係咩咧？其實個 V 咧就係 E over 個 B 啦。OK，即係佢行得幾快咁，其實點影響啦？其實冇乜所謂嘅喎，因為個 charge particle 行得幾快，可以就住我哋個 E field 同 B field 去令到佢可以行得到嘅喎。其實係嘛？我哋而家喺呢一個問題裏邊，其實個 electric field 幾多 magnetic field 幾多，全部都冇提及過嘅。OK，咁所以呢度就問啦，喂，其實以下邊一組嘅 combinations 係可以發生到呢件事㗎？OK，首先第一件事就係 charge particle 係幾多，係完全唔影響嘅，但係佢係正係負，係完全冇所謂嘅。OK，咁而第二件事就係speed of the particles。OK， 行快啲得唔得㗎？行快啲唔係唔得㗎，行快啲會點啊？行快啲嘅時候，咁我用嗰個 E field 咪大啲咯，係嘛？用個 E field 大啲咯，我都一樣可以 balance 到佢喎。OK， 或者我用緊個 B field 咪細聲啲咯，咁我一樣可以 balance 到佢喎。
係嘛啊？大啲係啦，呢個要大啲係啦，呢個細啲就變大啲係啦，係咪？咁所以得唔得嘅咧？係得嘅，係可以嘅，係啦嚇。不過睇清楚呢個問題，首先佢係話而家佢行緊 speed v，horizontally 飛得過去嘅，即真係飛得過去啊！Q 係咁多，V 係咁多，跟住行緊用緊 B feel 咁大咁樣啦嚇。咁跟住依家就話而家改變一下佢哋呢啲 combination 手嘅，係啦係啦。咁即係話我哋行緊呢個 V 嘅時候，我用緊呢個 B feel，咁我就已經可以令到佢 horizontally 飛過佢噶啦，horizontally 飛得過佢噶啦。OK，咁所以依家個問題，如果我用兩個 V，咁會點啊？咁我 B feel 嘅就點啊？我如果 B feel 係 B over 2，咁都得唔得？得啊。OK，或者我唔調下個位，我直情係睇翻我個 E feel 係要點配合。我個 V 係 double 咗，我個 B 咪就係 half 咗，咁我咪得到翻相同，係啊，喺翻相同嘅 E feel 環境就已經穿得過啦，可以水平飛走啦。OK，咁所以呢個係可以嘅。下邊兩個咧，直情係用翻原本個 V 同原本個 B，原本個 V 原本個 B 都可以啦，係嘛？所以其實呢條問題就係只不過係考緊大家，有冇留意我哋點樣砌呢條式，我哋去判斷一下嘅啫。咁所以答案就係咩啊？3個都得啊，多啦。